Rong arak mate Ronghang Rongbong along Paipai chiklo niphai 5 ningkan 2026 arni Rongker kapaman pon. Laso Rongker lake kadokave krehini athan thili karkli pado pon, sonsi athan thili amen mate longri amen: isi Hemphu, hini Nokarathan, kethom Longri, phli Nokbare, pho Badong athan, throk Nongkular, throksi Murpi, nerkep Umrengkhan, sirkep Bikung Mungding, kep Harlong Chengbong, 11 Umrasi, lahai athan thili aphansi pini thokjir ponlo pusi Karbi Recho pen nangpachinidun. Lapen laso Rongker kebi pon lake hako penta pado pon bomlo. Lapen halaso atengsi ker pon bom nangkoklo. Ronghang Rongbong along ta dokchan do lapen thengpi thengphrang arnam do, lasi jirlo phirlo dam meji aphansi laso Rongker bi pon nangkoklo pusi akehai Karbi Recho pen pachini pon. Lapen vomut vokan ta mesen pusi than pon. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7. To pini, nelitum dak Ronghang Rongbong rong arak pen nelitum isi ke mate, uri arat aphan si, arat si kamo pajirlo. Si nelitum pini dak Ronghang Rongbong rong arak nelitum Recho pen nanglo, pen nang nang mati. Suron Miji, Dili Pator, Kathar Sarpo, pen nanglo nelitum dak kota kachehon. Mane nokor nomai nelitum dak kota dorapet, tharapet. Lasi dak pini nelitum dak Paipai chiklo, pini tarik 5 lo. Lasi dak itum Rongker. Mate itum dak pini ke nokor nomai a-Rongker pusi pulo. Lasi laso a-Rongker nelitum pini karki pon nangkok kisuman Karbi akhai mate a-Rongker kemangki mate matha da pulo tahai. Lasi neli Recho ahin pen sitame neli pachini abang ke. Ahok itum Karbi akhai along ke itum sorkar pen sitame ba council pen sitame, ba ke itum Arkoi tarik 5, lapen Thangthang tarik 5 abang ke nangkok pon. Sitame pini nelitum dak nokor nomai mate dak itum Ronghang Rongbong rong arak, okay. Iposi ni Paipai achiklo klem nangkok ma, abang ke nelitum dak kadokave longri longpat mate chiklo chiklo dangan Karbi sitame alangtum Rongker det aphi lelo, alangtum aphan isi. Dak nelitum abang ke Recho mate dak itum Ronghang Rongbong abang ke itum dak Arnam angdeng dopik. Abang ke itum Utok Sarpo pen nanglo, Dili Arnam pen nanglo, lapen dak, lake son pharo bak doji nelitum dak Arnam asai klempo. Lasi pini dak a-Rongker abang ke nelitum dak klempo, dak lahai asai ke nelitum klem. Lasi pini dak itum Paipai chiklo itum klem nangkok. Lasi nelitum dak kapadu si lo, ningkan isi, ningkan suri na ningkan abangke, ano mangdeng, ano abangke, itum pinpo abangke. Anpar ke mo kevangji ningkan, ningkan 2027 ningkan abangke, itum atu pangcheng. Lasi ano mangdeng an ke itum kijut do. Lasi dak Rongker abangke, labangke Rongker kachethek abangke avelo, mate aholo Rongker itum la Thangthang achiklo tarik 5 pen, lapen Arkoi di tarik 5 ya atum somni pen do. Sitame itum pini abangke dak Paipai chiklo si tarik 5 si pen ko abangke itum dak recho pen dak lo, pen dok abang, Chinghom, Dili, Pator, Simon, Miji, pen dak itum Kathar, Sarpo pen dak lo, itum dak Simon Miji kedo-an, itum dak kota kachaka kachehon. Lasi dak itum laso keklem pon ako abangke itum dak ke itum non ar-e lo, dak Hemphu, Mukrang, Rasinja, klem ponlo, lapen sosi itum dak Nokor Nomai aphan lo, lapen sosi Longri klem ponlo, lapen Nokbari klem ponlo, si dolo itum klem pon, dak itum pini thapon, ro jon 16, lapen hanre jon 3, lapen rutheng jon 2. Athema itum laso pon klem pon ako ke, itum ta dak pinpo atum, recho atum, pike atum, pidi atum, itum ta jiru damji, jiru damji, ke itum ke dak dong do, chan do, inglong do, arlok do, ingpi do, thengso do. Lasi dak itum lahai arnam aphan pini kachepame pon, itum ta jiru kedam nangji, jiru kedam nangji, tiki dam nangji, kanghoi dam nangji, lasi lahai aphuthak si itum pini dak kedo kedam kimi aphansi itum pini klem pon. So, Rong Arak si. Bumul Mukan. Bumul Mukan abangke itum mesen. Kachit la jon 16 kethap pon abangke itum pini dak isu abang pini sitame, kapon pini sitame, pon sitame, itum theklong lo, kadokave rat adu, lasi kachit itum ave, jon 16 kethap pon sitame, itum dak pari pari dolo labangke, lapen Hemphu ta mesen, lapen dak itum Nokor aphan ta, ro abangke parvi, hanre abangke kachingtu abang kapar-i. Sonasi Longri abang ta, ro abang kapar-i, hanre abang kachingtu parvi. Sonasi Nokbari along abang ta sitame, hala abang ta, ro ta kapar-i, hanre ta par-i. Lasi lapen ako ta rutheng along tin puna along kita bong sitame, itum dak thang akesung di, non pini su si se report, mate so Rongker along sitame, alam kita along ke, thang kesung jari, theng.